arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte muazzam bir video ile yine karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dolu yağıyordu arkadaşlar. Şimdi durdu. Ya lan baksana havaya. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte doğamızı göstereceğiz arkadaşlar. Mahallemizi tanıtacağız. Mahallemizi tanıtacağız. Yani Instagram'da sorduğunuz gibi mahalleni tanıt. Hemen arkadaşlar şuraya bırakıyorum. Şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Oradan Instagram'a takip edebilirsiniz. Abone olun kanalıma arkadaşlar. Yanımda İsa ile Berkay var. Şöyle göstereyim. Merhaba arkadaşlar. Tamam. Tamam, gel çıkalım geziye. Şimdi arkadaşlar. Şöyle buralarımız var. Burada çocuklarımız. Yani arkadaş olarak. Şurada da bir şey dönüyor. Allah Allah. Allah Allah. Şöyle arkadaşlar bizim doğamız, buraya kaçak da yaptırılıyor. Her şey yaptırılıyor. Aynen öyle. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çiçek açmış. Rabbim nasıl vermiş. Şöyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gelin. Arkadaşlar iniyoruz. Telefon burada kalsın, inek biz. Arkadaşlar ineceğiz de millet var. Şimdi o minek mi? İnek. Domuz kokuyor. Domuz kokusunu bilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bir ağaç kabuğunu şöyle göstereyim. Ağaç kabuğunun şeyine koyuyoruz telefonu. Şöyle. Haydi gidelim. Oğlum nasıl ineceğiz lan? Ah. Arkadaşlar buralara ineceğiz. Buralara da inebiliriz. Belum. Arkadaşlar indik. Arkadaşlar indik şimdi. Böyle bir yer. Arkadaşlar bizim buralar yayla. Arkadaşlar yayla. Berkay sana gelecek. Sen gel abi. İsa falan. Şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar videomuza abone olun. Bizim yayla güzel. Gelin görün kameraya, gelin. Oğlum fark ettiler ama. Tamam arkadaşlar, bura yayla arkadaşlar, çimenlik. Arkadaşlar ben Oğlum kaç oğlum, fark ettiler. Kaç. Sahipliymiş anasını. Kaç. Kaç lan kaç. Oğlum beni. Kaç lan, ananı satayım. İsa gel oğlum gel. Adam sopayla geliyor. Bana ne oğlum? Siz gelin. Kaç. Oğlum kaç. Oğlum çok komik. Ay, bir yandan adam. Koş. Arkadaşlar Adam bağırdı. sahipsiz sandık. Ben öyle sanıyordum. Arkadaşlar hangi takımlısınız ben? Bu neyse oyum. O kartal hangisi? Kanalımıza abone olun. Arkadaşlar bir yere daha ineceğiz. Şurada şey var. Deremiz. Orası sahipsiz. Oradan daha derimiz var. Arkadaşlar düştüm. Kaldır. Al çek beni lan. Aa! Elime bir şey battı. Arkam. Arkadaşlar görün. Elimi çek. Oğlum temizler insan akşama. Arkadaşlar burası çok kaygan. Ya arkadaşlar kaygan olması değil. Toprak var. Benim ayakkabım yapışmıyor. Arkadaşlar benimki yapışıyor. Benimki plastik. Yani öyle bir şey. Parmağım. Tamam gidelim. Arkadaşlar hem birisi koydu hem de Abi Allah belasını versin. Arkadaşlar Yılmaz mıydı o abinin adı? Ha, o Yılmaz diyorlar ona. Yılmaz abinin Allah belasını versin abi diyorum hala. Ha, gizli geçtiğimiz var arkadaşlar buradan. Gelin gösterek bunu da. Şurayı göstersey miydik? Boş alan, boş verin. Gelin, burada çukur. Buralarda yılan falan oluyor. Ya doğanın güzellikleri. Başlık bizim mahallenin işte maceralı bir gün diyelim. Burada işte arkadaşlar buraya özel malzemeler atıyorlar falan. Bir kere buralara araba düşmüştü. Uçtu.
Arkadaşlar pitbull geziyor böyle. Salık. Yılan geziyor. Aynen. Yılan falan geziyor. Zehirli büyük böcekler geliyor. Aynen. Yani dere. Hayvanların yaşam alanı. Bakın ha, bunu buraya kim koydu, anasını satayım. Şunu alak anasını. Doğaya pisletiyorlar. Aynen, doğayı pisletme. Bakın dolu hatta galiba. Heh. Bunu atmak düşer. Biz de pislettik, onu almadık. Arkadaşlar doğamızı pisletmeyelim. Yani düşünün. Arkadaşlar burası da bizim Bura, bahçemiz. burada bahçe yapıyorlar böyle. Belediye kaçak falan yapıyorlar ama orası kaçak değil, bura. Kaçak değil bura. Arkadaşlar doğamızı güzel tutalım. Yani ben kötü niyet için bunu abone olun diye çekmiyorum. Olun ama yani ben doğanın güzelliklerini severim. Çiçek, böcek, hayvanlar, bakın. Bura bizim cami, burada çöplük anasını ya. Ya niye atıyorsunuz? Tamam, atacaksınız bari full atın da düzlensin. Bayağı bir boşluk. Buralara işte kaçak bahçeler. Ama ben yani güzel yapıyorlar bence. Boş boş duracağına. Bakın arkadaşlar, kuş yuvası. Gördünüz. İşte de Şu yukarıdaki ağaçlar. yani, çekerlekler var arkadaşlar. Yuvarlamayı çok severim. Yuvarlayak. Berkay beni çek kardeşim. Lastikle beraber. Dikkat et. Dikkat et. Şuralara gelmesin, kapanır. Beni çek düz. Geç oraları. Arkadaşlar. Tamam, çek beni. Atıyorum. Gideceği o kadarmış. Arkadaşlar Berkay abi çağırdı, biz de çıkak. Hadi gidelim. Arkadaşlar yolumuzu göstereyim. Yolumuz böyle. Çıkıyoruz. Berkay, bu videoyu izlersin evde. Ben yayınlayacağım. İsa, sen de abone ol. Videonun içinde sen de varsın. Arkadaşlar like atın. Dislike atmayın. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olun, bildirimleri açın. Aynen. Like atın. Aynen arkadaşlar. Kanka direkt Furkan Kerim Ergen yaz, çıkar. Sıkıntı yok, aynı mahalledeyiz. Ben biliyorum. Şöyle variller falan atıyorlar. Buradan yuvarlıyorlar. Çok iyi oluyor. Böyle arkadaşlar. Abla falan burada yakıyorlar işte. Bu ne? Bira. Bira şey galiba. Ay. Çok pis kırıldı. Ay. Furkan şurayı da göster, cami. Arkadaşlar bakın. Seni eskiden köpeklerin kulağını kesti. Arkadaşlar bizim buralarda hayvanların kulaklarını kesiyorlardı eskiden. Neyse gelin. Motor şey değil mi lan? Oturun. Arkadaşlar bu yani şu rezilliğini çekmek de hiç hoşuma gitmiyor, biliyor musunuz? Burayı dereye atacaklarında kullansalar daha Yani veya hafriyat. Bakın arkadaşlar, bizim mahallede taso çok oynanıyordu eskiden. Freşya. Bizde kristali vardı. Tamam abi. Az dur. Daha yeni başladık. Arkadaşlar bir de mahalleyi çekeyim size. Arkadaşlar şu an dereceli çıkıyoruz. Yani çıkış şeyimize bir 20-25 adım kaldı, hatta sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26 deseymişim. Zirveye ulaştık arkadaşlar. Arkadaşlar kedilere yem veriyoruz. Yemlerimizi veriyoruz. Hayvanları severim. Kaçıyorum, deli geliyor. Arkadaşlar az önce gösterdiğim bahçe. Bakın buraya gerçek üstü bura. Bura asfalt. Yol. Yol böyle arkadaşlar. O kadar gerek yok. Çatıyı yaptırıyorlardı diyor. Orayı göster. Az dinleyelim. Aynen. Arkadaşlar dinlendikten sonra açacağız. Arkadaşlar dinlendi, şimdi serimize başlayalım. Arkadaşlar
Bir sonraki serimizde istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar burada Berat Ha var. bitmedi. Berat yani serilerimizde vardır. Yani videolarımızda. Berat göster oğlum, utanma. Yürü git ya. Oğlum bak çocuğu işi zorlama lan. Arkadaşlar zaten Çekme ya. bilenler bilir. Oğlum çekmiyorum ki. Arkadaşlar haberiniz olsun. Şöyle. Böyle serileri istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olun. Mahallecek'te yapacağız. Arkadaşlar görüşürüz.